Cholikha, cholikha. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Dakti dakti VC election ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. VC election ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Dakti dakti VC election ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini manthai marinai. Marinai, marinai. Tiprasa Accord ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Chini manthai marinai. Marinai, marinai. Chini manthai marinai. Marinai, marinai. Dakti dakti VC election ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Dakti dakti VC election ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. করো, পূরণ করো। মোদি জি হামার মাঙ্গে পূরণ করো। পূরণ করো, পূরণ করো। মোদি জি হামার মাঙ্গে পূরণ করো। পূরণ করো, পূরণ করো। Tipraland chona kiriya. Kiriya, kiriya. Dakti dakti khe VC election ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Dakti dakti khe VC election ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Modi ji hamar mange puri koro. Puri koro. Choba cholinai. Tipraland chahiye. Chahiye, chahiye. Tipra Mothani hojoloi. Tipra Mothani hojoloi. Bubagrani hojoloi. Bubagrani hojoloi. Dakti dakti khe VC election ma khlainai. Dakti dakti khe choba cholinai. Sir, teisa. O kaisa sara ang phone jogor rini, ang kaisa. Kaitham sanmungno twi je obo hai khe norok chini Tiprasa amchaio joto block o no obo hai khe deputation rimani bwswk jora tei success wngno. Naidi, chwng tini chini Tipra Motha TWF YTF wngwi chini 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendra ni wngwi chwng Hejamara RD block o deputation thangkha. BDO bai koklam salaikha. O jaga kok salaimani bisingo kaitham je sanmungni bisingo kainwi gor to chini rajyoni no, tei kaisa hwnkhe abo Delhi kendro sorkarni, abo bini yago ya hinwi saka. Haiphano bo o copy no chwng je naimani samani hai kheno bo governor ni thani yaphar rohornai ba pusok rinai. Hwnkhe bo tini oro chwngno kok saka, tabuk VC election ni no twiwi SDM level o ba block level o election ni kok no twi no meeting rok choli tongo. Tei borok kok saka bwskangni 5 tarik January o draft, final draft publish wngnai, aphuru ni pore no nirbachon ghoshna khaijaknai, a kokno bo tini kwchang kwchang khai chwngno sai khna rwkha. Kaithamni bisingo kainwi sanmung da chini o hasteni na, abo bo bai bo. Village committee election, abono twi, hwnkhe kainwi se Delhi, Tipra Accord bai nini tamnai, na village committee election ko omo kaisa abo bo wngsinai no a kokno saka. Hwnkhe Tripura Accord hwnkha khe 125 Amendment Bill hwnkha abo Delhi ni a kokno bo sa. Mane o samung rok ki block BDO rok chukri de mano? Chukri nani to manani maya abo to bini ya jehetu bo saka ba. Hwnkhe hai phano chwng tini oro through rikha, chwng BDO ni yaktwi rohorkha rikha. Ebong obo tabuk jodi o election ghosna jodi khaiya hwnkha khe Supreme Court ni, High Court ni je rai rijakno amo borok obomanona khaima khlainai. Aboni pore chini bubagra ni bisingtwi chwng teibo kwrak tei kotor andolono bwskango thangnai. Tamoni hinba kwbangma jagao election wngwi thangkha. Nini gram panchayat, tristor panchayat rok, purosabha, nogor nigom rok wngwi tongo, bidhan sabha wngwi tongo, hwnkhe nini uponirbachon rok wngwi tongo. Kintu ADC ni bisingo village committee election tamni wngya wngnai ba? Omo to wngna nangnai. Abono nokni uansukmung nokni mane tamo ni bagwi wngya khe tong borok bo bai khe borok muthubwi tongkha. Naidi obo to court o thangwi court poito saklai kha je December ni bisingo no election ghosna ma khainai. Hwnkhe aro to court se sai rikha hwnkhe to chwng to aro tei kunu sanani kwrwi. Hwnkhe jodi khaiya hwnkha khe aphuru teibo kwrak tei kotor andolon wngnai.